Ko rancak lah dah. Eh, cocok jo HP Marda nak dah. Ah, cubolah lu. Sorang kin. HP lupo bawa. Iyolah jaleh wak ka bali casing, HP batinggan lah. Alah takana mambaok HP. Kama pangana? Di rumah sajo lah cuboan leh. Bayia salah itu leh. Dompet lupo lah bawa. Dompetnyo lupo lah nyo mambaok. Tu a guno kuliah nyo kamari. Itu mako dikana-kana, fokus ketek. Ko manga setek-setek lupo, setek-setek lupo, setek-setek lupo. Kok bisa tanggaan pulo Marda rumah, ajo ka pulo Marda tu tingga di rumah. Pakai se m-banking Uda lu, Uda kan lai baok HP mah. Masalah itu gampang yo tu. Cuman awak tu fokus ketek, jan apo setek lupo, setek lupo. Lupo kapanjangan. Tu mangango-ngango se di rumah tu iyo. Lupo se, banyak ka lupo ni dah. Ah, baa dah? Tingga lah HP dah kiro. Tingga lah HP yo. Bisa mangecek urang se nah. Tu kapalo Uda tu mah. Kok bisa nyo tangga tu mah? Lah tingga lo nyo di rumah tu mah.